Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baik ibu bapak yang dimuliakan Allah, alhamdulillah segala puji bagi Allah. Salawat dan salam senantiasa dilimpahkan pada panutan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada segenap keluarganya, para sahabatnya, dan seluruh umatnya sampai akhir zaman. Semoga Allah menjadikan pertemuan ini pertemuan yang berkah bagi kita. Semoga ada ilmu yang terus bertambah, ada iman yang terus menguat, dan hati-hati kita yang terus diikat dalam ukhuwah Islamiyah. Baik Bapak Ibu dalam sadayana, Bapak jika rada rungsing persibna terjadi menang. Ya, baiklah. Jadi judul nanti terjadi eleh terjadi menang. Baik Ibu, posisinya badai seperti ini. Badai ningali sapertosna pamegat. Jazakallah. Silakan yang megang fotokopian dibuka hadis yang ketujuh ya. An Abi Hurairah, dari Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhrin, yakni Abdurrahman bin Sakhr radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoinya. Qala, berkata Abu Hurairah, qala bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah ta'ala, la yanzuru, Allah tidak melihat, ila ajsamikum, kepada jasad-jasad kalian yang sifatnya fisik ya, tubuh, wala ila suwarikum, dan tidak juga kepada rupa kalian, walakin tetapi yang dulu Allah melihat, ila qulubikum, kepada hati-hati kalian. Rawahu, meriwayatkan terhadap hadis ini Muslimun, Imam Muslim. Ibu bapak hadirin rahimakumullah, Allah tidak melihat tubuh kita, tidak melihat rupa kita. Tubuh yang tinggi, pendek, sakit, sehat, lalu cantik tidaknya, tampan tidaknya, itu tidak jadi penilaian Allah. Walakin yang dulu ila qulubikum, tetapi Allah melihat yang ada di hati-hati kalian. Hadis ini menjadi dalil Bapak Ibu. Yang pertama, al-isabah alal a'mali takunu bima in aqada alaihil qalbu minal ikhlas wa sidqun niyah. Penetapan akan amal itu diberi pahala, dinilai ketika amal itu di dalam hatinya ada keikhlasan, ketika niatnya benar. Jadi pahala dari amal kita kalau berkeyakinannya baik, di hatinya ada ikhlas dan ada niatan yang benar. Karena hati itu tempat niat. Maka ketika walakin yang dulu ila qulubikum, berarti Allah melihat hati itu, Allah melihat niat, Allah melihat motivasi. Kalau kita di dunia, kita ini menilai fahkum bil zahir, yang nampak.
Bapak Ibu sekalian, ya pokoknya mah calik di masjid, rajin ke masjid, dia soleh, dia solehah, titik, itu kurang. Jadi kalau kita menilai manusia, cukup menilai yang kelihatan oleh kita. Oh dia perkataannya baik, selesai dia orang baik. Oh dia dermawan, oh selesai dia orang baik. Nggak usah menelisik kenapa dia jadi dermawan, padahal tadi pedit. Kunaon jadi ujug-ujug ke masjid, padahal tadi nama tara ke masjid. Nggak boleh. Rasulullah tidak diutus untuk menelisik hati. Maka bagi kita di dunia, saksikan yang nampak dan jadikan itu penilaian kita, titik. Tapi kelak di akhirat, Allah melihat itu bukan tampilan, tapi Allah melihat hati. Hati itu tempat motivasi dan niat. Ya, yaumatublas sarair, di hari Allah bukakan as-sarair, rahasia-rahasia di hati. Maka bisa jadi ada seorang, dua orang yang bareng di masjid, duduk paling depan, sholat paling depan. Secara lahiriah dia khusyuk, secara lahiriah dia sesuai kaidah sholat, sunnahnya, adab-adabnya, begitu. Tetapi dibalik apa yang nampak oleh kita, Allah bisa jadi melihat motivasi dua orang yang baik ini jomplang pisan. Anu ieu mah pedah ternyata di tukang mertua supaya katingali oh geningan minantu teh soleh. Bisa tuh. Aya deui bisa jadi katingali teh supaya ada di hati orang, oh dia teh orang baik, oh dia memperhatian dengan sholat. Padahal sholat dia ya hanya ingin dapat simpati dari orang lain. Nah, jadi di akhirat bahasa di surah At-Tariq itu yaumatublas sarair, rahasia-rahasia kita dibuka. Nah, maka Bapak Ibu yang kedua, al-i'tina bihalil qalbi. Ini hadis di antara faedahnya agar kita memiliki perhatian dengan hati. Wa tashihu maqasidihi, dan membenarkan maqasid, tujuan-tujuan niat. Dongkap ke masjid, carikna sarang, ningalina sarang, gitu ya. Buku nu ditinggalina oge sarang, tapi bisa jadi di hadapan Allah beda. Kenapa niatan ka dieu? Bisa jadi pedah era diundang wae, bisa jadi pedah deket masjid mahnya batur daratang urang teu. Halo, begitu. Nah, Bapak Ibu, keun wae da ikhlas teh proses. Wajan af'ala itu proses. Makanya kalau kita perhatikan, kalau di kajian-kajian fikih sholat, contoh sholat tahajud, keutamaan sholat tahajud, supaya apa? Bisa jadi ada orang tertarik itu karena melihat keutamaan, ya kan? Duha, apa itu duha? Keutamaannya, prakteknya seperti apa? Banyak hadis-hadis tentang keutamaan ibadah ada. Nah, makanya wajan akhlaso itu ya wajan afal itu wajan proses. Bisa jadi kita terujuk-ujuk jadi ikhlas. Bisa jadi karena izin heula, bisa jadi karena bahasan terawih ceuli diajak wae, bisa tinggal jadi masalah gitu. Ngan seiring dengan ilmu, seiring dengan kajian, mudah-mudahan ada proses di mana kita memperbaiki hati. Aya nama la ilaha illallah, la matluba illallah, la maksuda illallah. Kunaon ka dieu diparentah ku Allah, rek naon ka dieu hayang menang karidoan Allah. Begitu. Batur rek nganilai ria urusan dia. Batur rek nganilai saya tama amih ka alam, itu mah urusan manehanana. Ngan urang hate diajar la ilaha illallah. Jadi Bapak Ibu, punten ternyata
kedah ngagaduhan perhatian orang kana manah, tong kana fisik wae, entong kana jasad wae. Makan, minum, olahraga, istirahat, kira-kira itu kebutuhan jasmani. Lalu kebutuhan hati kita seperti apa? Zikir, tilawah Quran. Jadi tong logika ibu bapak, harta orang teh habis kanggo jasad, padahal jasad mah teu abadi. Ras, tua, keriput, maut jadi makanan bilatung di alam kubur, sedangkan hati abadi. Bahkan kesuksesan seorang mukmin nanti hatinya illa man atallaha biqalbin salim. Ketika hari kiamat harta yang dikumpulkan tidak berguna, anak yang dibanggakan tidak berguna, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang bersih. Hati yang bersih. Maka wang diajar kadia rek naon, rek ibadah. Kunaon kitu diparentah hayang naon, hayang mardotillah. Lihat deui ayeuna urang di dieu teh keur naon? Keur ibadah. Pedah naon? Pedah diparentah ku Allah. Hayang naon? Hayang mardotillah. Masalah ilmu mada urang ge mentana Robi sideni ieu. Kan nu penting mah ikhtiarna bari ngaluruskeun niatna. Tashihu maqasidihi wa tadhiruhu, dan mensucikan, ya, mensucikan hati min kulli wasfin madmumin yamquduhullah, dari setiap sifat-sifat yang tercela yang Allah murkai. Seperti apa penyakit hati, Pak? Hasad, ya, hasad dengki orang lain dapat rezeki terus, lalu nifaq, syirik, ya, terus naon deui, suudzon, berburuk sangka. Nah ini sombong, ini termasuk amalan-amalan hati. Sombong, suudzon, dengki, naon deui, ujub, karena merasa lebih unggul kita. Nah itu termasuk sifat-sifat yang harus dibersihkan. Sombong ganti ku tawadu, hasad ganti ku qanaah, gitu ya. Lalu kufur ganti ku syukur. Baik Bapak Ibu. Jadi nomor kedua, sing gaduh perhatian karena perkara hati. Katilu al-i'tina bi islahil qalbi muqaddamun ala amalil jawarih. Perhatian dengan perbaikan hati itu didahulukan daripada amal jasadi. Kenapa? Li'anna amalal qalbi musahhihun lil a'mali syar'iyyah. Bapak Ibu, cek Rasulnya lamun dina hadis arba'in bahwa inna fil jasad mudghah idza saluhat saluha sairul jasad idza fasada sairul jasad ala wahya al qalbu. Ingat, di hati kita ada segumpal darah, kalau bagus maka bagus semuanya, kalau buruk maka buruk semuanya. Ala wahya al qalbu. Ingat, itu hati. Jadi orang perbaikan hati itu kedahna didahulukan dari perbaikan fisik. Ya, cing punten orang lamun boga rezeki Bapak Ibu, lolobana dipakai fisik, dipakai hati. Halo? Lamun boga duit gitu. Nah, berarti kan lamun fisik mah jajan bakso. Halo? Shopping. Tapi lamun kana sik kana hati, infak, sedekah, itu hati datang ke
panti asuhan, berbagi dengan anak yatim sambil diusap rambutnya, karena itu jadi pengampunan bagi kita dan itu melunakkan hati. Ya, nah baik Bapak Ibu sekalian. Jadi ada beberapa pelajaran ya. Pertama, pahala amal itu ternyata ditentukan oleh hati. Di hati kedah sing ikhlas. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yang kedua, perhatian agar kita memperbaiki hati, membaguskan niat-niat, tujuan, membersihkan dari setiap sifat-sifat yang tercela. Gampang kena hati, gampang fisik Bapak Ibu. Halo? Gitu ya. Ternyata hati itu tidak mudah, maka disebut al-qalbu. Qalbu itu bolak-balik. Rasul ngaibaratkan seperti daun mau ditiup angin. Matak tong aneh keresep jadi keheuh, nu tadina keheuh jadi resep. Karena hati disebut qalbu. Ya. Maka ngadoa ke Allah tong anggap enteng. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinika. Nu katilu emot kuduna perhatian karena perbaikan hati harus didahulukan dari perbaikan fisik. Biasanya fisik mempengaruhi hati atau hati mempengaruhi fisik? Fisik mempengaruhi hati atau hati mempengaruhi fisik? Lamun hatena keur goreng wajahna kumaha? Lamun hatena keur masalah itu wajahnya jadi kumaha? Jadi ternyata, nah, dan punten Bapak Ibu, apa yang membuat Bapak Ibu hadir di sini? Hati. Siapa yang memutuskan akhir dari setiap apa yang kita lakukan? Hati. Akal memang ada, akal yang paling dekat merespon, tapi yang menyimpulkan tetap hati. Tetap lamun Allah bahasa fi qulubihim lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka punya hati la yafqahun tapi tidak memahami. Padahal kan orang biasa memahami teh hati atau akal. Cek orang kan akal. Ya. Nih gelas yang merespon ini panas akal kita. Tapi nu ngagerakeun kayak ngambil lain akal, Pak. So, cek akal ngaji alus teh. Cek akal ngaji alus teh. So, cek hatena lamun hubungan datang moal. Enggak. Iya kan? Kita tahu tilawah itu bagus, tapi lamun hatena keur embung terjadi tilawah. Mata kunaon perhatian dengan hati, karena gerakan tangan, lisan itu hati ujungnya. Terus tuh, nah gitu. Jadi Bapak Ibu ang sasarangan, ya nomor kahiji, komo Allah mah henteu ningali jasad. Mata tekudu minder, lamun pendek dibanding jeung nu jangkung tekudu. Tekudu sombong bedah leuwih putih dibanding jeung nu hideu. Jadi Allah mah teu ngepek. Tekudu sombong bedah leuwih ganteng batur mah henteu ka. Allah mah teu ngepek. Bari malaikat engke mau ningali wajah deui. Imang karunya lah da kasep tekudu ditanya di alam kubur. Kan gitu. Ya. Jadi wonten ya tong logika kita terlena dan jadi sombong dengan sifat-sifat fisik kita karena Allah Maha ningali. Berikutnya Bapak Ibu sekalian, hadis yang ke-8. An Abi Musa Abdullah bin Qaisin al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Dari Abu Musa Abdullah bin Qais al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Kalau Bapak Ibu fotokopian itu sama penjelasannya? Oh, sama penjelasannya? Kematannya saja. Oh, artinya aja. Baik.
Qala berkata, su'ila ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul ditanya, anir rajuli tentang seorang laki-laki yuqatilu, dia berperang syaja'atan karena keberanian, wa yuqatilu dan dia berperang hamiyatan karena fanatisme golongan. Maka hiji yang disebut wanian, yang disebut pahlawan yang pemberani. Muka dua fanatisme golongan karena babaturana naon di contohna teh di Tenggolan wah tiru awela ya, karena fanatisme golongan, termasuk fanatisme bobotoh. Wa yuqatilu riya'an, yang ketiga berperang karena riya. Apa yang dia lakukan karena ingin dapat kedudukan di hati orang, supaya orang jadi memuji, supaya orang jadi menghormati, supaya orang jadi simpati. Nah itu riya. Ya. Jadi dia melakukan bukan karena Allah, tetapi ingin mendapat kedudukan di hati orang, di hati manusia yang lain. Lalu sahabat ini bertanya, ayu dzalika fisabilillah, yang mana ya Rasul di antara itu yang berada fisabilillah, di jalan Allah. Berperang karena keberanian, ingin melihat, memperlihatkan keberanian, kejantanan, berperang karena ingin membela fanatisme kesukuan, atau berperang karena ingin mendapatkan kedudukan di hati orang. Mana yang termasuk fisabilillah? Qala, menjawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fisabilillah. Man, barang siapa qatala, dia berperang litakuna, agar terbukti kalimatullah, kalimah Allah, hiya, kalimah Allah itu ulya, tinggi, fahuwa fisabilillah, maka itulah yang berada di jalan Allah. Siapakah yang disebut mujahid fisabilillah? Mereka yang berperang di jalan Allah, yang menginginkan kalimah Allah tinggi. Bukan ingin disebut pemberani, bukan ingin karena fanatisme golongan sehingga golongannya lebih tinggi dan memenangkan, bukan juga karena ingin dapat hati orang. Bapak Ibu sekalian, hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Yang pertama, pelajaran annal a'mal innama ya'taddu biha indallah bihasbin niyatis shalihah. Amal itu dihitung di hadapan Allah menjadi pahala ditentukan oleh niat yang benar. Ya, jadi amal ditentukan oleh niatnya yang benar. Kalau di hadapan Allah, kalau di hadapan manusia tampilannya benar. Dia ikut berperang, dia banyak membunuh musuh, selesai dia pahlawan. Gitu. Ya. Dia datang ke pengajian, dia nulis, dia banyak bertanya, selesai dia orang baik. Tapi lamun rek menang kedudukan di hadapan Allah, lain itu niat nanya teh naon, niat hadir teh naon, niat perang teh naon. Jadi amal dihitung oleh Allah bihasbin niyat as-sholihah. Itu menghitung niat-niat yang sholih, niat yang benar. Niat nu bener teh nu mana? Nu la ilaha illallah. Mata punten Bapak Ibu ya, simkuring diulang-ulang. Niat nu bener teh nu mana? Nu la ilaha illallah. Hanya ingin mengharap keridhaan Allah. Tetapi orang yang ikut berperang di jalan Allah, meskipun hakikat niatnya dia karena hayang disebut pemberani, supaya lamun mati dimakamkeun di makam pahlawan, supaya nanti dapat gelar pahlawan nasional, punten contohnya ya. Nah, terlepas dari semua itu, tetapi kita menyaksikan dia berperang, dia melawan musuh, lalu kalau dia terbunuh tetap diperlakukan sebagaimana orang yang mati syahid. Karena orang mata apal masalah hatena.
Ya, rek dibelek heula. Dadana cing eta niatna naon nya? Oh, ternyata merah putih. Enggak gitu juga kan gitu. Tekenging gitu. Maka ketika nih berkenaan dengan Usamah bin Zaid, dia berperang, musuh sudah terdesak mau dibunuh, dia baca la ilaha illallah. Kata Usama ijtihada, dia membaca syahadat peda sieun dibunuh. Dia mah politis saja supaya tidak dibunuh. Karena menilai bahwa syahadatnya politis, akhirnya dibunuhlah oleh Usama. Dapat sampai kabar ke Rasul. Rasul marah ke Usama. Karena kalau orang sudah melafalkan la ilaha illallah, haram darahnya, haram hartanya, haram kehormatannya. Darahnya tidak boleh ditumpahkan. Sedangkan Usama membunuh. Ijtihadna mah bener teh cek urang ge aya mah supaya henteu dibunuh. Tapi tetap Rasulullah melihat lahiriahnya dia sudah bersyahadat. Sampai kata Rasul sekalian belah dadanya. Saking menunjukkan kemarahan Rasul kepada Usama. Nah, urang ge kitu Pak, pahkum bil wahir. Punten tong nalisik hate batur. Cukup saksikan perbuatan lahiriah dia. Ya, lamun kana hate mah ujungna sok leuwih deukeut suudona daripada husnul. Halo? Nya lamun geus kana hate. Saya ganti deui mobil, sok asup kana hate. Nah, geus ganti deui. Jigana tuh. Ya, mata buru-buru tong diasupkeun kana hate, mobilna lain urang deui. Marudat-rudat karep. Dia ganti mobil buru-buru, sing berkah ya, selamat sing berkah, sukses sing berkah, selesai. Tong diasupkeun kana hate urang. Yakin lamun geus asup kana hate, panjang urusanna. Ada cigana lain geus pasti ngiridit pasti geus ngiridit. Sok geurawan tingalikeun. 3 bulan oge diambil deui moal kabayar. Terus aduh ya Allah. Sampai Pak geus kana hate. Ya. Nah, jadi kalau ada orang yang berperang di jalan Allah, dia terbunuh, dapatkan kesyahidan secara dunia, selesai. Pergunakan, lakukan dia sebagaimana orang yang mati syahid. Ya, orang yang mati syahid itu kan tidak dimandikan, tidak dikafani, gitulah. Wala yusolli alaihi bal yudfanu, tidak disolatkan, langsung saja dikuburkan. Saking besar dan tinggi kedudukan orang yang mati syahid. Ya, sedangkan amrun niyah wal qasdu matrukun ilallah. Perkara niat, perkara tujuan tinggalkan, bikin ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu sekalian, nah ini pelajaran muka 2 ya. Jadi saha anu di jalan Allah teh, orang yang niatnya benar, yang berjuang untuk meninggikan kalimat Allah gitu ya. Dan kalau orang berjuang lalu dapat kesyahidan, tetap diurus sakumaha orang yang mati syahid. Sedangkan urusan niatnya, tujuannya, itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Seberjita 2. Katilu, hadis katilu. An Abi Bakrah Nufai ibn al-Haris, dari Abu Bakrah Nufai ibnul Haris As-Saqafi radhiyallahu anhu, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, idzal taqa, jika bertemu al muslimani, 2 muslim, bisayfihima, dengan kedua pedangnya. Namun aya 2 orang muslim barawa pedang saling membunuh, fal qatil wal maqtul finnar, yang membunuh dan yang dibunuh finnari, di dalam neraka. Ya, 2 nana muslim, 2 nana Allahu Akbar, Allahu Akbar, ulah itu Allahu Akbar gitu. Gitu ya. Nah, maka kata Rasulullah, fal qatil wal maqtul finnar, yang membunuh, yang dibunuh, kedua-duanya di dalam neraka.
Qultu aku berkata, kata Abu Bakrah, ya Rasulullah, hadzal qatil, fama balul maqtul. Ya Rasul, ini yang membunuh, wajarlah dia masuk neraka. Tapi bagaimana nih yang dibunuh? Mana dibunuh masukkan neraka? Sekali lagi, kalau orang dibunuh, wajarlah masuk. Kalau orang yang membunuh, wajar masuk. Tapi ini makan yang dibunuh gitu. Apa jawaban Rasul? Li'annahu kana harisan ala qatli sahibi. Karena dia pun bersemangat untuk membunuh sahabatnya. Pak, lamun A jeung B saling membunuh, si A rek ngabunuh, si B rek ngabunuh. Ternyata si B nu kabunuhna, A jeung B duanana asup neraka. Kumaha ye si B dibunuh? Da si B ge niatan rek ngabunuh ngan kapiheulaan. Ya kan? Si B ge rek ngabunuh, geus siap-siap tah dengan pedangnya, ngan kapiheulaan dibunuh. Begitu qatala teh saling membunuh. Bapak Ibu, ini hadis menegaskan wuqu'ul iqab alaman azama alal maksiyah biqalbihi. Kita dapat siksa itu didapatkan bagi orang yang berazam melakukan kemaksiatan dengan hatinya. Ya. Dan dia sudah melakukan, berusaha sebab-sebab untuk melakukannya, meskipun baik diucapkan ataupun tidak diucapkan. Ya. Jadi ternyata niat goreng itu tegas ditulis ketika sudah ada ikhtiar untuk melakukan. Nanti kita dapatkan ada orang yang berniat tidak baik, tetapi kemudian dia berhenti tidak menjalankan niatan itu, maka ditulis satu kebaikan. Etama contohnya jalmi anu rek maksiat, tapi kemudian ngabatalkan karena sieun ku Allah. Man hamma bisayiatin falam ya'malha falahu hasanah kamilah. Orang yang berkeinginan melakukan satu keburukan lalu dia tidak melakukan keburukan itu, maka bagi dia satu kebaikan yang sempurna. Lamun alasan ngabatalkeun teh sieun ku Allah. Contoh Pak, da masjid mah deket jeung sendal. Oh, masjid mah dekat jeung sendal. Penyakit langit sendal di masjid lain di dia lain. Gitu. Ada orang ti imah teh datang pangheulana geus diniatan rek pangheulana, bawa sendal nupang bututna ngan engke diniatan rek balik pangheulana, rek mawa sendal nupang halus. Niatna teh kitu. Geus kitu teh cicing heula, ngaji heula. Keur pangajian dibahas tentang akibat lamun mencuri, akibat lamun make barang anu haram. Terus we dina hatena teh ya Allah, astagfirullah. Sieun ku nu haram, sieun teu berkah, sieun malah tambah dosa. Akhirna teh ya Allah, hampura moal jadi. Tah begitu jadi hiji kahadean. Tapi lamun pas kadieu niat rek mawa buru-buru keluar ternyata geus teu kabagean gitu. Dia mah teu jadi teh da lain karena takut, dia mah teu jadi teh beda eueuh kesempatan jeung teu kabagean. Tah ieu mah masuk ka dieu. Ya, jadi Bapak Ibu, ya naudzubillah ya teh. Jadi niat goreng geus jadi dihitung goreng meskipun teu kajadian. Maka lamun dina Minhajul Muslim pernah dibahas tak can dia. Orang yang minjem duit menang teu kabaturan. Menang mubah. Lalu dina hatena teh da saya mah moal mayar nepi ka maut ge. Contona ari dina lisana mah ya bikin perjanjian nanti tanggal sekian bayar, tapi dina hatena saya mah moal mayar ieu.
pokoknya mah geus menang duit mah rek kabur. Punten Pak, fahuwa sarikun, orang tersebut pencuri. Maka ketika dia mempergunakan uang, berarti dia mempergunakan uang yang haram. Lihat, perkara nu mubah jadi haram gara-gara goreng niat. Nya urang kosok nginjem teh. Menang mangga. Ngan niat dibayar. Nginjem niat moal dibayar fahuwa sarikun. Atau nu kadua cek Rasul, lamun jalmi nikah maharna dianjung, menang teu mahar dianjung ya. Laki-laki nikahi perempuan maharna dianjung, bari dina hate teh nepikeun ka irha ge moal dibayar mahar teh. Apa kata Rasul? Fahuwa zanin, dia penzina. Coba nikah akad jadi sah, menang silakan asal ridho dengan mahar saanu dibayar. Jadi orang yang akad dengan mahar lalu maharnya tidak dibayar tunai, bari niat moal dibayar, bahwa zanin, orang itu penzina. Tingali perkara nu mubah akhirnya jadi haram. Gara-gara naon? Gara-gara goreng niat. Cing secara lahiriah jadi teu akadna. Jadi secara lahiriah jadi teu rumah tangga di hadapan masyarakat. Jadi dah ngobrol tapi di hadapan Allah goreng niat, dia penzina. Tak gitu Pak, jadi tong agak gampang urusan hati teh. Lamun jeung jalma mah cukup casing na wungkul, dan jalma mah moal apal hati urang. Tapi lamun jeung Allah mah teu bisa. Jeung Allah mah urusana hati. Karena nu ditinggali ku Allah hati. Baik Bapak Ibu, ini teh jadi peringatan agar tidak memiliki niatan yang buruk, karena niatan yang buruk azam untuk melakukan keburukan di dalam hati itu sudah dicatat keburukan. Ya. Tos Isa tadi nama yang hiji deui ieu teh. Ya, hiji deui. Tenang moal pika subuh. Nah, eta justru eta. Lamun versina jam 7 rek geussan. Sing hiji deui ya jang bapak-bapak hiji deui. Engke papanggihna sabulan deui itu dah. An Abi Hurairah, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul rajuli jama'atan. Salat laki-laki berjamaah. Salatnya laki-laki berjamaah tazidu, bertambah ala salatihi, atas salatnya fi suqihi, di pasarna, wa baitihi, di imahna, bid'an wa isyrina darajah. Bid'an itu hitungan 3 sampai 10 ya. 3 sampai 8 ya. Bid'an. Makanya di hadis itu aya nu 25, aya nu 20 genap, aya nu 27 ya. Bid'an itu minas salasah ilal asyrah, hitungan dari 3 sampai 10. Makanya bahasanya sekian, 20 sekian. Salat berjamaah itu teh berlipat dibanding salat di pasar, di rumah, sebanding dengan 20 sekian derajat. Ya, di hadis Imam Bukhari ada yang 25 ya, ada yang kemudian sabara 27 ya. Lalu wadzalika, hal tersebut, Pak, lamun hayang menang pahala berlipat tina berjamaah, ini lakukan. Wadzalika anna ahadakum, sesungguhnya seseorang di antara kalian idza tawaddoa, jika dia wudu, fa ahsanal wudu'a, dia membaguskan wudunya. Jadi 27 derajat teh teu ujug-ujug. Tapi perhatikan dia lamun hayang menang 27 derajat. Hiji wudu kalayan sampurna.
Summa atta al masjid, lalu datang ke masjid, la yuridu illa sholat, tidak bermaksud ke masjid kecuali sholat. Berarti ti imah mula teh geus diniatan rek naon, rek sholat berjamaah. Mungkin tuh Pak, ti imah nama cania, dan ti imah nama reka warung, ngan geus kitu teh nguping adan. Rek sholat heula ka masjid, mungkin gak? Mungkin. Ya, maka dihitung itu sejak ada niat mau ke masjid. Berarti ti imah nama can ditulis. Sim kuring rek kapan jalu, tujuannya kapan jalu. Terus we dengar ada rek sholat heula. Sejak rek sholat di masjid baru ditulis. Maka idealna punten masjid nyadiakeun tempat wudu. Ngan idealna mah wudu tadi imah geus wudu sampurna datang ke masjid. Idealna gitu. Tinggal ya hadis ini. Bari datang teh niatna rek salat. Layan hazuhu illa salat. Jadi teu aya niatan naon nu ngabangkitkeun urang berangkat ka masjid rek naon rek salat. Geus diniatan rek salat. Lam yaktu tidaklah melangkah khutwatan satu langkah illa rufi'a kecuali diangkat lahu baginya biha dengan langkah itu darajatun darajat. Langkah kaki kanan ngalengkah sakalengkah itu teh ninggikeun derajat. Jadi wudu keluar hadir ke niat rek salat berjamaah timimiti imah bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah lempang kaki kanan teh ninggikeun derajat. Wahut anhu biha khoti'ah dan dihapus darinya biha dengan langkah itu khoti'ah kesalahan. Nu kanan ninggikeun derajat, nu kiri ngahapus kesalahan. Coba Pak. Cing lamun salat di imah moal aya nu kitu mah. Moal. Langkahna ninggikeun derajat, nu ieu ngahapus kesalahan. Mantap numpang alusna, numpang jauhna. Halo? Ngan Bapak tong memuteran heula karena setiap langkah dia tawaf heula ya teh kakara asuh gitu. Atuh dah deket jeung masjid dihareupeun deui. Pak guru teh tawaf we heula ka ditu 7 putaran kakara asuh ka masjid. Hayang naon? Hayang tinggi derajat setiap langkah ulang. Ya, jang nu jauh ku lengkahna, jang nu deukeut ku ibadah samemena. Keong lanjut, hatta yadkhula al-masjid sampai dia masuk ke masjid. Fa idza dakhala al-masjid, ketika dia masuk masjid kan fi shalah, maka dia dihitung salat. Makanat as-shalah hiya tahbisu. Selama salat itu menahan dia. Hujan? Jadi mana naon? Halo? Iya. Pak, langkahna ninggikeun derajat nu ieu ngahapus asup ka masjid. Terus urang teh tahiyatul masjid alus nama. Urang teh diuk karena nungguan batur salat. Karena kan berjamaah mah geus disepakati. Oh, ti ini nanti tiada sekian menit contohna ditarungguan heula. Diukna urang nungguan batur salat sunnah nepi ka urang salat berjamaah urang teh dihitung ke salat. Coba Pak, lamun urang diuk 5 menit berarti urang dihitung 5 menit ke salat. Maka di antara rahasia doa mustajab itu antara adzan jeung qomat. Karena orang yang duduk di masjid nungguan salat berjamaah dia dihitung sedang salat. Dipakai dengan doa. Itu doa di antara adzan jeung qomat, doa yang mustajab. Ya, ditambah tadi dia sedang dihitung salat. Salat itu apa? Munajat antara dia dengan Allah. Makanya angkat tangan sok ngadoa sambil nunggu waktu.
Wal malaikatu yushollun ala ahadikum madama fi majlisihi. Malaikat memintakan ampunan bagi seseorang kepada seseorang di antara kalian selama dia di tempat duduknya. Allah sholla fihi yaqulun Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu Allahumma tub alaihi malam yu'ti fihi. Cek malaikat, ya Allah rahmati dia, ya Allah ampuni dia, ya Allah terima tobat dia selama dia tidak malam yu'ti, tidak melakukan hal yang tidak baik, walam yuhdits bihi, dan tidak batal. Jadi Bapak Ibu, salama orang can batal, salami orang te ngobrol anu teu sae, salami orang teu ngobrol anu sia-sia, maka orang diuk geus salat teh itu teh keur didoakeun ku malaikat. Cek malaikat tilu, Allahumma arhamhu, ya Allah rahmati dia. Allahumma ighfir lahu, ya Allah ampuni dia. Allahumma tub alaihi, ya Allah terima tobat dia. Maka hade nama geus salat teh tong ujug-ujug balik. Nya tong ujug ngareles cicing heula ami meunang doa malaikat. Ayo jang bapak-bapak, kumaha ibu-ibu akur oge. Lamun meunang izin ti caroge. Hiji Bapak Ibu, menang sholat di pasar, menang sholat di imah, menang. Matak di dia bahasana sholatul jamaah. Tazidu ala sholatihi bi sukihi wa baitihi. Berarti lamun lalaki, bapak nu lalaki sholat di imah. Jadi teh. Jadi di dia. Ya. Bahasanya tazidu ala sholatihi fi sukihi. Anu keur ngawarung salat teh di warung gitu. Halo? Jadi salat di warung? Jadi. Begitu ya. Nah, matak mayoritas ulama salat berjamaah teh hukumna fardhu, sunnah muakkad. Mayoritas. Hari disebut sunnah teh asal alhamdulillah. Nah. Gitu ya. Hiji jawaz sholat fil aswaq mana wa in kanat makruhah. Meskipun Bapak Ibu di sini mah bahasa makruh sih. Kunaon kabayang atuh sholat di pasar nu katingali teh barang keur sholat teh assalamualaikum bade meser coba. Halo? Mata kunaon disebut ini bahasana wa in kanat makruhah lima fihi min insighalil qalbi wa adamil khusyuk. Karena ya akhirnya hati jadi teu khusyuk. Atuh salat cenah teh di pasar di payunan barang-barang norek dijual. Allahu akbar sagala katingali. Aduh tareh buruk san payu keneh salat aduh gitu nya. Nah, kamu geus kitu teh datang deui. Assalamualaikum. Punten abdi sholat heula atuh batal gitu. Coba Pak, assalamualaikum. Ya tadi batalkeun, kumaha ari tadi batalkeun, eta teh bieu teh rezeki datang. Coba. Jadi itu khusyuk. Ya, nanu alus mah di mana? Di masjid. Sholatul jamaah fil masjid afdalu min sholatil insan munfaridan. Salat berjamaah di masjid lebih utama tibatan salat sendiri 25 atau 27 derajat. Berikutnya Bapak Ibu berusaha untuk menghadirkan keikhlasan dan termasuk di sini ada keutamaan bagi orang yang melakukan berjamaah apa? Langkah, lalu duduk nunggu, lalu selesainya ada doa malaikat ya. Jadi ini mudah-mudahan menjadi penyemangat dan alus namanya entong geus qomat kakaradatan. Halo? Pan bahasan teh menunggu sholat teh, hari menunggu sholat berarti nungguan teh ti heula atau pan deuri? Halo? Hari ngaran nungguan teh ti heula atau pan deuri? Heula. Hari urang mah ditungguan ku sholat. Gitu ya. Lain nungguan sholat. Baik Bapak Ibu hapunten anu kasuhun ya, ieu mah peda hiji da versina enggesan, nomor kadua peda hujan. Mudah-mudahan insyaallah nanti kita lanjutkan ya hadis yang ke-11. Aku qouli hadza astaghfirullahaladzim sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.